Indodana yamehefe sakhulayo ungazi uyiqhele yanifuni ngayo zazi zonke itrack endiziculayo is a fan and a fam and a crew hayibo Semfethu man maske ngimoshi mana phekasi man cause ndayalo mbandi umuntu orulayo thembe yena apha njalo hayi namgcwele Semfethu bakwadlula noba yephi light up sebama sayibuba yapi bayiphendula ikaka seqwaba yani fika futhi seyibuza bayiphendula ikaka seqwaba kade ndio mapasa elfuni yabasi sisi bayithula Sekse Tidi mwenye nahlala hapa kanti pakushuka mana choose manje kanjani Ayana choose ayana choose Sewu anamlo nguyu man Wakabeni bamegapa sayakuthi kanjani Say choose brand Yeah hlanganisa imali ebusuku ndisalala impumelelo ngokufuphi indawo 1 of 1 kekho fana nami noba ungamkhangela kuphi na ngigqiba unxiba kahle sithi fafa phakathi kwabantu fike nuka kamnandi khanye kusasa lami limhlophe qwa imizamo ngokuyabonakala intshaba ngokuzathunakala akho nqake ngoba anjanga ngawo uproud ke yena kunozala bekubhlungu benakwazi nolala egemini bebengivalela phandle buye strong ngokungikhaba amacanga I'm super high kodwa ngichaya ngansanga ndi superstar ngokuba fota nami wena ungibani ucinga uzonyenza abantu iliqhawe emqolo ngigwaye ilala ndiyinqa ngokungikhala amaqhawe ewe kaloku sakhumbula siqale singena imali ewe kaloku kwakunzima kodwa saphela amandla ewe kaloku suba nganye ngokubakhala ngayo ewe kaloku xa sifika siyaqoshiya phansi kumanye ewe kaloku sakhumbula siqale singena Sewungawaphi njalo Afethu ngora cala mina phike lacala siphendule ngekho phike lacala ko imanje wazibana apha njalo mambone ngizovisita mina sikwazi thina sikwazi choose sikwazi choose akuhlala apha kusistrato wethu ngihlala lapha nje kuyeza Semfethu yazi lo lapha ekhasi kudlula thini ndiyazi ngafika kaloku nomashita sikhaba wasani lapha ekhasi ke mfethu yayazi lo Sikakhaba kwa wena nangongongofethi choose unayo imali apha kuwe wana kwasena nakwasendi dlula njani apha kodwa unasendi ngohakanasa yamali hayi High five, son. High five. High five. Peksa. Mashita manibole zilwana kula cala mkhandi zulu ibheka shop qaza mbize kodini ke kodwa koma naxesha lazo imali yamashita yabo ufuna sozidluleza light So wena ke ufuna sozingqabanika ngona no namhlanje mama kasiyothatha umchita singazi okanye aziyani masisiqonde ezalayight oshuka ngithatha zona yalazale yadala usidalela apha ekhaya sengizokugqondanga amachita azalayo ndiyazifuna ezindirobhile azalichasa ufumana ngawe ndiyazifuna amachita azalayo ngibe njani enye ngathi ngibe into red andizibona kawazi imbethile kodwa machita sozibethile ziziphi hlalaphi andizawa bahlala kodwa zimebhaza light ayizizo ezinoshuke light noba zizo masazi zasiqona ngathi sizoziqola sigcinela kugazi manje
sekuye ndizobuya ndenemali ndamthembisa umama kodwa senhleli ngekapheli nalo veki ndaphelelwa Wala imula ngancane. hayi senifuna kodwa imizwa yami ithi ungqina soja hayi senifuna kodwa umthwalo wami Hayi namanje. Khumbula mfana. Wandro baba ukuthi ndizobuya ndenemali ndamthembisa umama kodwa Yena ko phela sisidalile lapha ekhaya ngazi ngathi sibaka sinomlayela. Sidalela lokuthi baleka manje. Sakubaleka ukuthi Kunela nina uzethu. ngithe xa lizihambela dibana nezihambe esizirupile eqanini. Ngizanibetha manje. Alibetha. Ukuzifuna apha. Noma thina manje sibambe nilight eyi-1 phaka ezalayo. Ezoba yimini ukoko everyday siyaxexisa mama ize ayichaza indaba sezalatha asiza njalo kokoko futhi sobi ingaresist le light siqale noba zisalapha yebo Anfi black house yabo wachuza. Ya mfethu. Kwaze lights aqhela ngoba. Sibaneze sibamba 1 by 1 inwanisi. yebo Mfethu. tuzihambela futhi banga Bese ibamba nini intwana? Emzeke zingathi zizigqitha zonke afana nathi siphelele sizidinga zonke sikanye singana ngoku kumasima Ola pio. Fethu khona izindwana ngicela sidibane fethu ngenzule yini la sidibane. Abantu bayisithi ngifuna sidibane. Kwenzeke yini? Inaroto futhi ezinye kanibetha futhi ungathi uyazazi futhi izaphe athi uzibakho abantu ndiyazazi ke ya athi uzibakho uyazazi athi uzibakho mina futhi ngifuna uqale bazenzani nini banqetsha yabo enzele ngizokwazi ukubuyisa i-result la athi ke ngojo bana futhi izoba nzima le way futhi bezokwazi qaqala moliso athi bakho basi ngoba sithi imata Pisana casa mas tutone. Kila descala pekla casa. Eu gosto de ver caquio filho. Oh, you ali. E ele já. Tá bom já. Gente. Chili dava no machi. Ele athi ke lezixalela. Asixale bakwenzeka njani. Imanje yami. Uyithoma kamjita mos. Phin thoma Netherlands. Ngoba ukucela noma kamjita kodwa itshinela. Ngoba ukujita befonela nje. Anbiza lo dinga incede. Thina ngaleyo mkhaba futhi ngikhabela ndokodala ngoba ngathi zwakho. Abengekho ukukho bekhaya. Ingekho le yakho. Ingekho le. Yo, amusina nje. Yo. Njami. Ngimfuka lothi apha nje. Se iwe mfuna yenze wena. Bawufuna uba lapha esikwatini sethu. Wemfuna yenze wena ba. Thutha zonke indaba zizalayithi fethu. Uzosichazela thina.
bazithini ezalayithi ngathi bazichazelanga day by day saqhwaba njalo ke njayama konxaka azazimamela zixhobela konxaka Rhayiza mfethu ojampela wena le wena ungarhayizi unjayam thembe wena Josi magama lakho abe noluphiwo mna bazana kanjani mjika awuthi sasikhula sibabili swabili sifuna isikufuna nesigelisile ngayami ungaqubhayi zivezi information siyifuna yonke shobe konxaka haya lo mfethu ko-ghost shobe akanjani shobe ungalibali sithuthela indaba mfethu motsho so Kusemajisa aciko manyaciko ma basifumane njani izalayithi funeka sigqabuke phaa kuzo manje sifike sizivincele phangoku manje phangoku hayi abana kezisokolise eziya asiwara fe sisithembile saqabuka kuzo jonga sizilinda qalo bezi zibizibaba qalo ukuthi bazobetha enye yethu enye yethu so asiqabuke abana ngena zamayithize namzambetha zamayithize no-revenge manje siyemajita kanjani semajita mamadikithi mani yobheka bakubo moya vaya majita akusemajini ngapho akita yeza bazithini sicebisele zithi uba akuladetho nesihlala kuwo xa siphuma thina phaa sasivincela phangoku sithini bazithini semajita funeke sihamba njengakabethu ngoba ezi zizazivincela majita ngoba siqhekeze siyakuva uthe siza ngobani ya zoza ngokrifethu bangexesha kusengothi manje sikhabe siphola qoba bethi 20 manje sisuhlala apha manje khabe sami sixesha sofe adla ayiwa Ebazokuhleba, ebazokuhleka, ebazofuna uzenza betha ngawe, ebazothetha kodwa loo nto izophela ngoba banoze bafane nawe. Ebazokuhleka, ebazokuhleba, ebazofuna uzenza betha ngawe, ebazothetha kodwa loo nto izophela ngoba banoze bafane nawe. Uyingilosi engenamaphiko, useyinkosi, you want to be hero. Uyingilosi engenamaphiko, useyinkosi, you want to be hero. Uyingilosi engenamaphiko, useyinkosi, you want to be hero. Uyingilosi engenamaphiko, useyinkosi, you want to be a hero. I love
the color blonde, covering your head and mine. She brighter than a gold with diamond they couldn't find. To me they kinda rude, club like heads are go blind. Yeah, hurting like a wound when they have to make you hide. Brains coming clean as girl upume makabin. Addicted to win, I wish I had your father's gene. The grass is always green, londo kanya na semin. Bandik born and doesn't tin on fucking papa tane sweet. Pale color skin, beauty that I've ever seen. Blue eyes are green and your sexy lips and chin. Come you are a queen, there's no need to quarantine. Ndifuna ukubona ebantwini, ndikuthanda njalo mna chini. Ebazokuhleba, ebazokuhleka, ebazofuna uzenza betha ngawe. Ebazothetha kodwa lo ndizophela, ngoba banoze bafane nawe. Ebazokuhleka, ebazokuhleba, ebazofuna uzenza betha ngawe. Ebazothetha kodwa lo ndizophela, ngoba banoze bafane nawe. Yeah, von Pasanisa name. President Zambiza, born away as saluted on Zambiza Salai. He's born as a Pocota. Kangilimon, Kai's light, Nambamba, and Southern Taylor's light. He's on better than better. Heaven ballet again, ballet. Nobody let you learn enough. He does. Zero look to tongue around. Kanelanyal kutangera ngotelika siel. Yeah, and Kashla now. So for this is like As paguti gas. yabo like this cookies no was man no was like cause like this born ba cookies like this make sure ba like za business telele never yeah Basi napita ngalunga kani ngomso. ngaza ngapita ngawiza ntwana bone bone ropa jukwa disidule lo qola la lwatha ke ho Amaze kusigcine lapha ikasi lapha sisikhangele man. yeah I think ba sawudibana nini nazo fani like no sibamela kanje man like sizimele like senga make sure ba sibambe sitrend sindendoni siqhubile wethu sasibetha Exesha lavaya manje masiso jumile kule ndahlala kuzo. yeah just matita man yeah la ngumjito cho atafike cho ya manje mancane indawo yazo ha yabo engathi zikho yeah Sasa lapha lapha ekhaya. siyejile sasifumana sikha Hello, tufuna ngiyasi. Sibambe ke napho man sengizofika. Ole pleke yetu wale machiti. That's logo dal kaslethu mfethu. Pleke yetu. Kaslethu. Hayi lo ngona. Okay, pleke yethu kule ndongo. Uthinge woni. Asaphelani mathi. Se ola kuthela uthule wena ngwenya. Ngama vile sinqobeni ezilight. Sinqobeni ezilight. Isibani kecaca nginqini faka misipondo ayo yami uba unqini imisile ingqondo ndiyazikisa xa ndijika Sale skazi. Ngolo ngoba uxanduva luninzi istrato sirongo and abantu siyabajinja uhambe sithi ndrongo nama ndiyazi uba ndamthini ifika kulo kandifi yabakala kandifi ifika kulo kandifi yabakala kandifi nanti nxa thini bengaboni bona
Sibuye mokuthi. Sumbahamba wena mani. Sumbahamba. Acha suara bama ngopi. Acha wena. ukhumbula indlovu bayabethwa imbovane Dawazi kuncedile futhi. Dawazi kuncedile. Ungaveli kwebangile. Kodwa asifake encedile. Soyivela kanjani? Ncede wathi ngisuke ba yezafika la sazi. Ba. Sure. Sure, masabona kali futhi wathi gqoko. Sure.